ត្រីចកៃយើងចងវាមិចដើម្បីស្ទូចងាយស្រួលស្ទូចមួយយើងខ្សែយើងកាត់វាធំនឹងមកយើងត្រូវមានសម្ភារៈអីខ្លះណាខ្ញុំប្រាប់ពីសម្ភារៈសិនសម្ភារៈដែលត្រូវស្ទូចគឺមានសំណរមានក្រវិលមានក្រវិលមានសំណរមានក្រវិលហើយនឹងផ្លែចង្កោមផ្លែប្រភេទនេះគេហៅថាផ្លែចង្កោមគឺសម្រាប់ស្ទូចថៃសកានិយាយទៅជាពិសេសយើងស្ទូចត្រីចកៃហើយនឹងត្រីឆ្ពិនបាទស្ទូចនៅតាមដងទន្លេឬតាមបឹងតាមអូរអីចឹងណាហើយបន្ទាប់មកទៀតយើងត្រូវមានស្នោស្នោនេះគឺយើងសម្រាប់ដោតជាមួយនឹងផ្លែដោតជាមួយនឹងផ្លែហើយមួយទៀតយើងមានក្រវិលក្រវិលនេះក្រវិលក្រវិលប្រភេទនេះគឺយើងសម្រាប់ចាប់គៀបនៅចុងនេះយើងគៀបនៅចុងដងនេះនេះចុងនេះពេលយើងស្ទូចយើងចាប់គៀបអញ្ចឹងមកដល់ទៅពេលត្រីស៊ីគឺវិញ្ញាក់វិញ្ញាក់អញ្ចឹងគឺយើងប្រវៃវាឡើងមកតែចកែងអត់វត្តទេណាតែចាំតែចកែងយើងអត់វត្តទេពេលដែលត្រីស៊ីយើងត្រូវចាប់ល្វីចូលមកដោយសារត្រីចកែងមាត់វាផុយហើយប្រវេមាត់វាហ្នឹងគឺផុយផុយស្ដើងស្ដើងកាលណាយើងវាត់គឺដាច់ហើយឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមចងយើងចងគឺយើងសូកខ្សែប្រភេទនេះយើងសូកចូលមួយសូកចូលមួយទៀតសោក2ជាន់បាទសោក2ជាន់យើងចាប់វាយើងចាប់វាបត់ជា2អញ្ចឹងនេះឃើញទេនេះផ្លែនេះក្រវិលក្រវិលយើងបត់វាជា2អញ្ចឹងហើយយើងចាប់រុំទៅលើនេះអូសំទោសយើងផ្លេចដាក់សំណរយើងសោកសំណរចូលសិនសំណរយើងសោកសំណរគឺយើងសោកពីខាងចុងស្រួចនេះដើម្បីឲ្យខាងចុងហ្នឹងវានៅខាងលើនៅខាងលើអញ្ចឹងកាលណាយើងទាញមកវាអត់តាក់ជាប់ជាមួយថ្មមានថ្មមានអីមានសរាយអីអញ្ចឹងអាមុខស្រួចនេះអាមុខទៀលហ្នឹងវាទៅតាមមុខហ្នឹងអញ្ចឹងវាអត់ងាយជាប់ទេអូយើងសោកសំណរគឺយើងសោកបែបហ្នឹងអញ្ញានេះយើងសោកបែបហ្នឹងសោកឲ្យខាងស្រួចហ្នឹងនៅខាងចូលទៅឡើងខាងលើអញ្ចឹងហើយនឹងខាងកតុយនេះខាងយើងចងក្រវិលហើយយើងចងក្រវិលក្រវិលគឺយើងសោកបែបនេះយើងសោកអញ្ចឹងមកសោកមួយជាន់ទៀតឬមួយក៏យើងបត់ខ្សែជា2ក៏បានសោក2អញ្ចឹងមកហើយយើងចាប់វាយើងចាប់វាចាប់អញ្ចឹងហើយយើងរុំវារុំនៅលើអាខ្សែបត់ហ្នឹងរុំលើខ្សែបត់ហ្នឹងយើងរុំ4ជុំទៅ4 5ជុំទៅបាទ2ហើយ3 4 5ហើយយើងយកកតុយនេះយកកតុយខ្សែហ្នឹងសោកចូលទៅក្នុងហ្នឹងវិញសោកចូលវិញយើងដៃយើងទប់អញ្ចឹងនេះឃើញអត់យើងទប់អញ្ចឹងហើយយើងអោទាញថ្នមថ្នមមកទាញថ្នមថ្នមបាទនេះហើយវាចូលមកនេះបាទទាញថ្នមថ្នមវាបានប្រភេទនេះបន្ទាប់មកយើងត្រូវកាត់អាកន្ទុយនឹងចេញកាត់កន្ទុយខ្សែលើមកច្បាស់តិចវាអត់ស្អីច្បាស់
dương thở cắt cái tôi sai nó chào nè, sai dương tròn hai nè, cắt cái chào thầm năng máu và tọt máu nè, xong nó với cái thẻ bảy nó rồi nhá, dương tròn bảy lần hai bên tọt mà tiết cứ dương đã phai phai nít phai bọc hết nít cứ dương sản rạp tui trời cho cái dương đỏ về máu và nè bọc hết nữa phai không phai mùi cái chọp nó về miền chúng muốn pi chừng cầu nè miền pi nè miền pi chừng cầu tọ máu cứ dường do snow nè snow và phết snow kê sản phẩm stuj tray hay snow và phết nó dường ai đầu tiên ban ở tam hàng lụa ở sản phẩm stuj tray ផ្លែ ទាំងអស់ មាន 5 ហើយ ផ្លែ ហ្នឹង យើង ចង់ បាន ទៅ តាម តម្រូវការ របស់ យើង ត្រី តំបន់ ហ្នឹង ធំ ឬ ក៏ តូច យើង ត្រូវ តេស មើល បើ វត្ត មក វា បាន ត្រី ធំ ធំ យើង ប្រើ ខ្សែ ឬ ក៏ ផ្លែ ហ្នឹង ឲ្យ ធំ បន្តិច មក ប៉ុន្តែ ឥឡូវ ជំហាន ដំបូង យើង ទៅ ប្រើ ផ្លែ លេខ 5 លេខ 5 នេះ គេ ចង់ ឲ្យ ស្រាប់ ហើយ សម្រាប់ អា ខាង ក្រោម នេះ អា កវល ខាង ក្រោម នេះ vì chuồn cá vì nghề đó bố đó và lại nè vì về thấy thông cho ấy cái nông cạn này thấy thông cho vì ai là bố lại nè chứ dương ai sộp sộp xài chạy mất đầm bay chọa vì mà toàn tiền dương sộp vì chẳng máu và sộp vì châu không đồng mất dương vô cho anh khả nệ và nè đầm bay ở vì chọa bàn chọa một toàn tiền hay bên tọa máu dương đau hay snow snow của hiện ấy cứ dương đau về nè dương đau hay đặc biệt là cái đau snow nó cứ dương đau bài đi mình men dương đau tập phần đi chụp tay tế cứ đau snow nó cứ dương đau hồi lịch đau hồi lịch này cái lịch bài đi lịch trái nè đọc lệnh chân đọc lệnh bài nắng khởi nhỏ nè bà đọc lệnh bài nắng hỡi hùa thầy cho cái như thầy sơ ca thầy chân này nắng cứ việc si ở đôi thầy xây nhé việc si cứ việc bớt bớt ở sân nào nắng châu chân việc đọc bài đấy cứ việc bớt chân máu việc ở trong khan đòi vía thấy có việc tư tầng fly đây cái na dương đau tà tạm tạm tịt nó khang lớn ấy chẳng việc bớt bị khang này máu việc từ tạt sao để việc ở châu phai trong mọt việc để cái nhát dương thở đau bẹn đấy cứ nè dương đau về lệch bán đau lệch bẹn này ở lệch bẹn nắng hái dương thừa chẳng phai tầng buôn tầng pram nắng cứ dương thừa chẳng đôi khi nè dương đau chẳng đôi khi nè nè đau chẳng máu đau đại lịch đôi nền chẳng dương đau phổ về hạt ban thì đau chẳng mà tầng o ấy phai phổ phê nước miền khục lệ miền đòn lệ đập pi để đập bay vô nếu dương đau chẳng má tạm thời dương thông túi và dương đau nếu sầm hẹp liền thấy cho cay phần bạt đầy nó phần bay thua bay nó dương lên bảy lần đau chân đau bàn khụp hơi tầng óp viên miên ở chùm nôn pram phai bật sân áo này sân hồi sân áo đấy tục đã viên tục nó đọp tật sọt bàn tục bàn dù về thử tháng ấy có viên xuất hay thử cho phía trơn thử cho nó bà ngọt thử cho bà ngọt dương đau nè khởi nhát dương đau tới bàn pram chẳng hay sầm rạp nó ca liên núi tích tiết nhôm nâng
phơi nồi bằng hai hay liền liền tới đậu bút ở mờ dương liền nồi bán thì nồi nồi là hàng nhóm nồi của huyện ấy và rộp tinh là hàng nhóm miến trên nồi mà sáu nó mà sáu chấm nấy trái dương giọt nồi nước máu dương đã bút về trước đã tất đã phòng núm núm phòng tía dương đã có bàn dương bảy đã có bàn tọa máu dương ai đã phòng tía một crop đã tầng à so biết dương đã có bàn là dương bảy đã có bàn này phần vợ đã về lọ đã lọ nó đòi xa đã tới việc sợ chấn dương ai chờ bạch tới việc sợ chấn bạch nâng nồi nâng bàn sợ thấy dương cho một phút châu không đi phút châu không nâng phút châu chẳng má ao về sợt phút má phút châu không nâng mà đồng máu và chỉ một phần mẹ đầy nâng và tọa máu cứ dương cho nồi nè phái nè nồi sơn áo đó nhưng mà đau châu bẹp nâng dương cho à, cái tôi về nấy cái tôi về nó đau chạm vào lừa phái nồi để dương này nâng đau chân máu đau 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 vì miền chơi chuộm nâng nâng mà hay tập về hay dân cục trầu được nông tình lệ tới đôi đặc biệt tôi thấy chăng đài đôi khi nào chỉ môi tôi thấy chăng đài còn là ta kháng đấy dân vì miền có vỡ mũi nè vì miền có vỡ mũi đấy dân vô mà phụ chỉ môi có vỡ là kháng lấy dân tròn mày nè còn dầm no đấy dân phụ việc bài đi dương sủa đỏ đồ phải bởi dương ắt phụ tới dương cho mà đo nó dú à dương tuy ắt tổ này đã về thấy năng xí thấy giờ cái xí cứ về xí tuôn khnề plet mà plet nó cứ mà vong với nó cứ về xí cho khnề trong dương miền nào cá dương đau nồi đi tục ở hai nồi nè dương đau tục buồn phèm đông tục ở hai từ người sủa đã về dương ắt đau tục với về lại về xí về lớn dương thử ắt tổ này dương thừa toàn hình chân tại tại vì tự ó của vì anh nơi mà cái lấy như thì vì tự tam tật hầu tật ấy nó tự ó hay nó dương thừa bệnh này hào vậy nè thừa bệnh nó sầm ráp cho tôi thấy cho cay hay bong phaon chong lên chầm ngon lấy bong phaon ai comment nó không hàng cầm video nó móc nhom nâng chay top hay nâng và cái khi ông đang thưa video muối bằng hai nhầm pi rồi biết chọn tôi trái chăng và anh ấy dương mẹ chọn tôi thấy cho cay như tôi trái sọc ca rồi khi nó một tay này cần đắng đấy dương sầm đạp phụ nó hàng chống đón người xua nông ca thấy nó với xí bia cái chọ là rất mòn cái gọi là rơn trắng dương ọt trăm ba chở vọt tê và đam hay và đam tiệt thầy và phê nâng dương ọt vọt tê cứ vọt đạch mọt hay PVC dương thở rồi vây vì châu được nông màu tịnh màu chẳng bởi vì ọt đạch mọt